Salamo e fase fulutolu, o le tatalo ia lave ina ye i tamai. Lea tuae, ia e wha amasino ia te au. Ma ia e whaia la ufina unga ile nuu wha lea lofa. Ia e lave ai mai ia te au wa ile tangata wha ole ma le ami o leanga. Awa o oe o le antua o te malosi ai. Se ale mea ua e la fua i mai ai ia te au. Se ale mea o te whealua i ai ma le ele elea. Ona o le sawa o le uaita mai. Ia e awina lo malamalama ma la upumoni. Ia lata i tai mai ia te au. Ia la whao o ia te au i lo maunga pa ia ma lo malu malu. Ona owalu atu ailea i le fata whaitaulanga o le atua. O le atua o te matua fia fia i ai. Le atua e. Lo uatua o te vivi atu ia te oe i le kitara. Lo uangangae. Sea e ale mea ua e whaano no ai. Ua atu vale foi oe i totonu ia te au i sea. Ia e wha moe moe i le atua. Awa o te toi vivi ia te ia. O lo u whaolatanga ia ma lo u atua.